Og hvað menn eru hér í baráttu á miðjunum með boltan og það má geta þess að þessi leikur fór rólega af stað en liðin fengu ekki tækifærin svona til að byrja með voru að þreifa fyrir sér og hér er Erlingur Kristjánsson káfamaður með boltan og þessi sending rataði ekki alveg rétta leið og hér er Heimir Guðmundsson vinstri bakvörður Skagaliðsins eða miðjumaður Guðbjörn Tryggvason fyrirlið með skot hér en hitti boltan illa og Jón Kristjánsson sendi boltan fram völlin Gauti Laxdal og það er Örn sem sendir boltan áfram og Antoni Karl sem var stór hættulegur í þessum leik sótti þarna að Ólafi Markverði áttu vonað að vera einhver breyting í sumar? Nei og örugglega ekki næstu árin því að þetta er nú einu sinni þannig að þarna leggjast allir á eitt með það að halda liðinu við toppi má segja og það er dálítið merkilegt með þessa stráka mitt að og hér er Valgeir Barðarsson kominn inn fyrir en við sáum það að Ólafur kom vel á móti honum og Valgeir misti reyndar boltann aðeins langt frá sér svo ekki þar úr þessu tækifæri en hefði ekki orðið hættulegt og Káminn hefur langt innkast og það er Þorvaldur Ólafsson sem getur það skot hér á markið Erlingur komst þarna í boltann Bjarni Jónsson skallaðan hér og þrumuskot hér á markið og boltinn hafnar í netinu óverandi fyrir Ólaf og staðan 1-0 fyrir Káa á Akureyri gegn IA Hvað heldur að séu mörg skoruð og svona föstumleikjadurinn eins og þessi? Ótrúlega mörg Já Það sé ekki svona 50-60% hér á Íslandi, ég geti trúið að því Og þetta markið gerði Örn Viðar Arnarsson á 20. og 8. mínútu leiksins Gott skot hjá honum í fjær hornið, óverjandi fyrir Ólaf 1-0 fyrir Káa, góð byrjum hjá þeim og þeir virtust ætla að halda uppöfnum hætti þeir hafa staðið sér mjög vel í sumar og þess að við töljum þeim hér á and, komið ofar og nú er það Guðbjörn Tryggvason fyrirliði sem fær boltan góð barátta hjá Káamönnum, Anthony Karl Góð sending hér inn á Þorvald sýnist mér og hann er með skot enn í varnarveikinn og yfir Það sér eitthvað að opnast illa sko Þarna opnast vörnin illa, þarna tapast líka boltinn á miðvellinum Guðbjörn hefði getað verið búinn til dæmis að losa sinna bolta mjög einfaldlega en þann leikur þvert yfir tapa boltanum og leiðir þeir komnir upp hinir Þarna hefði verið auðveldlega getað skora mark eða nýtti þetta aðeins betur Sér að þeir eru þrír, þarna þrír alveg En það staði sér vel þessi stráku í markinu hann hjá Skaganum. Mjög vel. Þetta er hann fengið sem tækifæri. Og þarna hlutar forvarður til hálfleiks. Staðan í hálfleik 1-0 fyrir Káa. Sennilega komið flestum á óvart þessi úrslit í hálfleik. En leikurinn er ekki búinn og Skagamenn eru hér í sók. Aðalsteinn. Markið fylg hér. Allir í fyrra með KS frá Siglufyrði Guðmundsson Ólafur Snýttilegt Lagalegt, já Og góð sending fyrir markið Og Haukur missir af boltanum Og Gunnar Jónsson á réttum stað Og setur boltan í markið Þarna gengur boltimilli líkast til hvað? Fimm menn, áður hann fyrir gegn Og inn Já, það er rétt, þetta var góður samlaugskafli hér fyrir þetta mark og góð sending hjá heimi fyrir markið en má kannski segja klaufalegt hjá Hauki að fara út í þennan bolta eða ná honum allavega ekki en Gunnar átti boltan þarna og skoraði og hér kemur Haraldur Ingólfsson ungur efnilegur leikmaður IA inn á völlin Þarna að mínum að þetta var Hauku til dæmis allt og Hann stendur á línunni, í þess tilfell á hann að sjálfsögða að vera aðeins lengar út í teiknum. Já, mest að fyrir að boltinn komið einmitt lítið svona. Já, Jarnel, sko, hefði ekki verið ólíklegt að þessi bolti hefur komið hár fyrir, sko, þannig að hann hefði heldur ekki náðum með hann hefur komið hár. Hefði mátti vera utar í teiknum, eftir þetta er löng, þetta er djúp fyrirgjöf, sko. Ég tel að það sé tímalaust ef að maður er með markmann sem er sterkur í teiknum. Eins og þessi sovíski til dæmi, sko, hirðir hvern krossin á fætur öðrum.
að það er það besta sem maður hefur. Þetta að vera sniður á milli stangana, að vera snöggur svo framvegis, það er mínum að þetta er bara bónus. Og þarna sáum við brot inn í vítateig. Hári eftir dómur hjá Þorvarði höfða, hann dæmdi vítaspyrnu og Mark Duffield fyrir að fella Anthony Karl Gregory. Við fáum nú eflaust að sjá brotið aftur. Anthony Karl er eldfljótur og stingur hér Mark af. Sjáum hér, þetta er ekkert að ræða enn í vítaspyrnu. Nei, þarna tekur Mark ákveðna áhættu. Þú sér að Karl hann er ekki með fullkomun vald á knettinu með leikurinn. Þarna held ég að Mark hefði alveg geta sem sagt haldið áfram, nýtt að komast fyrir hann og pressa hann utan. Og það er Örn Viðar Arnarsson sem að tekur vítið fyrir Káa. Hann skoraði einmitt markið þeirra áðan. Og hann skorar öruglega úr þessari vítaspyrnu og staðan þá 2-0 fyrir Káa. 2-1 segi ég, ekki 2-0, þegar þess að Gunnar Jónsson skoraði á hann. Nú Örn hefur þá gert 2 mörg fyrir Káa í þessum leik. En við skulum skoða þessa vítaspyrnu hugsanlega aftur. Það sýndist boltinn fara undir Ólaf. En Skagamenn byrja á miðjunni hér og það Bubbi Tryggvason. Ég veit ekki hvort að við tekið eftir því en var það ekki rétt hjá mér. Magnús að boltinn hafi farið undir hann. Við sjáum það hérna skemmtur. Þetta er ristarspyrna bara nátt. Sem hérna heldur hann, býður, meðan þeir eru að búa til hreyfinguna fyrir hann. Nú er þetta 4-4, hefði ég, þetta er svolítið. Jú, jú. Og hér er þetta út í Lagsdal. Og með skot, en rétt yfir. Þetta var góð sókn í Káa. Já, mjög góð. Gaman einmitt að sjá hann strákinn, hann Karl, sko, hann fær boltan alltaf fyrst, heldur, leifir þeim að koma aðeins framar. Og við sjáum líka í þessu sóknaratriði að hvað þeir eru margir komnir, þeir eru fjórir komnir strax í sóknina. Þannig er þeir að bætast við. Akkurat. Þrátt fyrir það að sko, en hinn er tiltölulega seinna að hleypa tilbaka eftir fyrirgjöfuna. Þannig að það er engin spurning að viljinn er mun meiri þarna í þessu liði. Eins og þú sagðir heimir, leikliðin. Og hér er Gauti Lagsdal með boltan. Og sending á Valgeir og Anthony Karl með skot og boltinn í markið. Og það kom að því, þeir eiga þetta skili strákarnir í Káa, þeir eru búin að sækja mjög stíft og vel í raun og veru og þessi sókn hún sló mark og þetta finnst mér vera Magnús lýsandi dæmi fyrir sóknarleik Káa. Við sjáum þetta aftur, hvernig Valgeir Barðarson fórnar sér fyrir Anthony Karl með því að renna sér í boltan og kemur honum til tona eins og hann er kallaður og hann er skotið. Við sjáum þetta hér, sjáum Valgeir, hann rennir sér hér í boltan með þegar fyrir augum að ídónum Anthony Karl. Og Anthony Karl var bæði möguleika á að senda boltan aftur á Valgeir eða skota á markið og það gerði hann og boltinn hafði hann í markinu. Já, og sér líka þristinn þarna, er þetta ekki Heimir eða hver var þetta sem að, já, að hann á ekki vona á þessu. Hann held að reikna þetta með frekar auðveldum boltan. Akkurat. En rétt árið þetta gerist að þá var umviður annar náið þarna fram á vellinu sem að einmitt kom þessum bolta inn í þessi sóknar á. Skagamenn kom enga síður aðeins meira inn í leikinn að sérstaklega sóknir þeirra urðu beittari undir lok leiksins og þetta var aðastleitt með sendingin á teginn sem að rataði reyndar ekki rétt að leið. Einnig þarna sáum við þegar að hreinsa frá þessi sendingi. Nú hér sjáum við Magnús Stór glæsilegt mark hjá Haraldi. En við sjáum að varnarmaðurinn gefur þetta mark hvernig í upphafi. Hann hefur tíma, nær þremur snertingum á boltan, samt trumar á boltan í burtu, færði þetta tilbaka og mark. Akkurat, og við sem búin þetta mynd þetta Sigurður B. Jónsson, en það skiptir nú ekki máli, við sjáum þetta hér aftur. Það er Haraldur Ingólfsson sem skorar hérna með glæsilegu utafóndar vinstri.